مرحبا بكم في فيديو جديد من ال tutoriel بتاعنا Spring Boot Angular. اليوم باش نخدمو la partie export Excel، donc presque ما تفرقش برشا على ال partie export PDF، donc مش نطول عليكم برشا في ال partie. اول حاجه لازم نزيدو la dépendance Apache POI pour l'export Excel. من بعد نزيدو l'API بتاعنا اللي هي عطيناها la méthode GET وال URL بتاعنا slash l'URI plutôt /export/excel. حطينا ال rôle user وال rôle admin pour accès l'API هذي، ومش نبدا نخدمو. donc presque نفس الكود هو بيدو بالنسبة لل partie contrôleur، juste مش نبدلو اسم plutôt l'extension تاع ال fichier résultat، ومش نحيو ال partie content type، donc ما نسحقوهاش. C'est grosso modo هذا، خاطر عملنا récupération تاع ال user connecté، ريكوبيرينا tous les produits تاع ال user. كيف كيف صنعنا ال byte array input stream اللي مش ترجع في الاخر ال résultat، ومن بعد ابلينا ال méthode اللي صنعتها déjà، هي مش هذه. donc صنعت méthode اخرى pour l'export Excel، donc مش نبدلها. والخدمة الكل في ال partie service. donc في ال partie service نبداو. اول حاجة الساعة مش نديكلاري les colonnes بتاعنا، سماها columns. ال colonne هذايا شنو مش نعطيها؟ مش نعطيها اول حاجة مش نافيشي ال title وال description. donc هذا شنو مش نسحقو، باش نحط هذه كل في try، نقولو try workbook workbook. نجي هنا نعمل workbook equal new workbook. لازمها XSF workbook. Ok، donc voilà l'instanciation تاعها. ومن بعد نحضرو ال byte array output stream. Byte array output stream نسميها out equal new byte array output stream. هذه عملناها في ال try. ومن بعد في ال traitement اول حاجه باش نعملوها الساعه نصنع ال helper creation helper، نسمي creation helper equal new creation helper. و plutôt لازم نفسخ هذا الكل. Byte array output stream byte array output stream هذا الكل يتفسخ. هكاكا هذه بالطبيعة باش ترترني في الاخر null، donc نحضرها. هذه donc return null juste على l'affichage. شنو المشكلة هنا؟ okay، throw declaration. اول حاجة باش نعملوها نصنع ال helper كما حكينا، creation helper، ونسميه method creation helper égal ال workbook point get creation helper. من بعد نصنع ال sheet، ال sheet égal new sheet، plutôt égal workbook get sheet، نسميه products. للي ما فهمش شنو ال sheet، هو ال sheet هو ال titre الموجود هنا كما نشوفوا هنا في un، donc هذاك ال sheet بتاع ال Excel. donc سميتو produit. بعد نعمل sheet point auto size column، نعطيه ال column بتاعنا ال columns point length. باش تعمل هذه، باش تعمل ال size automatique بتاع les colonnes بتاعنا selon ال données اللي في وسط. donc من بعد نعمل font header font، نسميه header font par exemple égal workbook، ديما نجدو من workbook get font point create font. باهي نسمي ال header font هذاك point set bold. set bold شو مش نعملوه؟ نعملوه true. من بعد ال header font point set color، مثل نستعمل عندك set color عندك set color point نستعمل par exemple blue point get index. okay، donc هكا عملنا ال header بتاعنا. توا cell type، cell type نعمل cellule cellule style نقال cellule، نمشي نبداها كالعادة من ال workbook get cell style create style. ومن بعد كل cellule باش نعملو ال style بتاعها. لهنا باش نستعملو ال variable هذيك cell style set font، ال font اللي صنعناه لل header. توا باش نبداو مثلا نسميها هذه row for header، نعملو un objet de type row header row égal new égal ال sheet هذيك point get non point create normalement. باش نصنع في ال row تاعنا. وشنو عندنا لهنا في هذه؟ عندنا zéro row. باهي توا. بالنسبة لل header نعمل inbox for نسميها int colon égale 0 ال colonne هذه inférieur من ال colonne point length point length i plus plus. Donc هكا plutôt نسميها i، انا نسميها نخليها colonne. من بعد على كل colonne نصنع cellule تو ال header row point create cellule ال colonne هذيك. OK، من بعد نجي ال cellule هذيك point set cellule value لهنا string، هذه هي مش نجيبها من ال colonne هذيك de col. من بعد cellule point set cellule style باش نجبدو من ال header style ولا شنو سميتو cellule style، هذا cellule style. من بعد هذه c'est bon كملنا عبينا les données. Donc من بعد نجي cellule style égale cellule style égale نصنع cellule أخرى workbook point create style. من بعد نعملو par exemple هذه مش سميتها هكيك، نجي هذي من بعد نعملها point set date format create helper point create date format point get form yes. OK، ومن بعد نجي parcourir توا les rows تاعنا plutôt les produits اللي عندنا. نجي déclarer variable نسميها مثال row index نقرا من بعد for products نجي نصنع row égale sheet create row index plus plus fin row index plus plus. من بعد هنا نعمل row point create cellule de 0 point set cellule value product هذاك get title نفسها. نجي لهنا في cellule 1 1.get description. Donc هكا c'est bon. في الاخر والكل، من بعد ما كملنا ال partie génération، workbook.write في ال out. من بعد في ال return نريتورنيلو new byte array، byte array input stream de out point to byte array. هما هكا la partie backend, c'est bon. Donc نطلعو ال projet بتاعنا. قبل كل شيء الساعة نشوف شنو throw declaration. نورنا مريكلا، نطلعو ال backend و même temps déjà طلعت ال partie front باش نوريكم هي page login اللي عملناها. Donc في ال partie front شنو باش نخدمو؟ Presque نفس الكود بتاع المرة فاتت، juste زدت في ال partie navbar، plutôt في ال partie export زدت ال bouton بتاع ال export Excel وعطيتو في ال clic بتاع ال méthode، l'appel تاع ال méthode هذه. Donc ال méthode هذه شنو فيها؟ نفس الكود بتاع ال partie export PDF، juste بدلت ال blob type وبدلت fichier résultat. وفي ال service هذا بالطبيعة مش نعمل appel لل service باش يريكيبيري ال blob ولا ال fichier exporté. ومن بعد في ال service زدت l'API ولا l'appel بتاع l'API avec l'URL اللي ديكلاريتو في ال partie backend. Donc هكا partie front و back, c'est bon. مش نتعدى لل partie test. Donc login، بالنسبة لل test مش نكليكي من بعد على ال bouton اللي عملته، اللي مش يكزيكوتي la méthode اللي مش تعمل export اللي موجودة في ال TypeScript بتاعنا، اللي مش تعمل appel web service اللي خدمناه. Donc بعد ما نعمل هكا، صار download ال export تاع ال fichier. كيما تشوفوا ال produit بتاعنا عندنا déjà avec titre اللي موجود في ال base وال description. Donc هكا c'est bon. Juste une modification عملتها توا قبل، عملنا get sheet. Normalement لازم تعمل create sheet parce que مش نصنع ال sheet، مش ريكيبيريو sheet. Donc هذه ال modification اللي عملتها en arrière-plan. Donc هكا كملت الفيديو بتاع اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم. متنساوش تعملوا subscribe، like و share الفيديو. والفيديو الجاي ان شاء الله مش يكون على ال file upload والا ال configuration بتاع Swagger. ومش نعمل برشا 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 فيديوهات اخرين، ان شاء الله يعجبوكم وان شاء الله يعاونوكم في les PFE ولا في ال projet professionnel بتاعكم. سلام.